ба номи аллоҳи бахшояндаю меҳрубон ассалому алейкум вараматулои вбаракату тамошобинони азиз мухлисони шабакаи қурондастурмалиинсон ва онҳое ки ин лаҳзаҳо шаб зиндадорӣ мекунед чун анъана имрӯз низ тасмим гирифтем якҷоя бо шумо ба баъзе аз саволҳои шумо марбут ба даҳаи охири моҳи шарифи рамазон закот ва фитри рӯза ҷавобҳо гуфта бошем ва пеш аз он ки имрӯз барномаро оғоз кунем як кӯтоҳ ёдрасӣ барои шумо зтаҷумани сураи муҷодала ояти д мехонам ва баъд аз он суҳбатро оғоз мекунем эй касоне ки ба аллоҳу расулаш имон овардаед чун шуморо гӯянд ки дар маҷлисҳо ҷой васеъ кунед пас ҷой васеъ кунед то аллоҳ таоло дар дунёву охират барои шумо ҷой васеъ кунад ва чун гӯянд ки бархезед бархезед аллоҳ онҳоеро ки имон овардаанд ва касонеро ки аҳли илм мебошанд ба дараҷаҳои баланди савоб ва мартабаҳои ризвон бардорад вааллоҳ таоло ба корҳое ки мекунед огоҳ аст аз ӯ таоло чизе махфӣ намемонад ва мувофиқи он шуморо ҷазо медиҳад ва ин оят даловат мекардааст ва ишора мекардааст ба баландмартабаи аҳли илм ва имрӯз мо сӯрободилиён хатмкардаи донишгоҳи мадинаи мунавара факултаи ҳадиси шарифро ба студия даъват кардем ва ман шумором сараввал хушомадед мегӯямва воқеан беҳуда ман на ҳамин ояти сураи муҷодаларо интихоб накардам ва бесабаб аз ин оғоз накардем чун имрӯз як муаммои хеле зиёд байни аҳли илм аст анҳамин ихтилоф аст дар ҳама чиз ва дар бисёри чизҳо ба ҳамдигар ҷидол мекунанд ва ҳол он ки моу шумо дар давлатҳои масала аврупоӣ мебинем ки баъзе мардуме ки араб забон ҳастанду ё ин ки аз дигар забон доранд онҳо он ихтилофҳоро надоранд ҳама муттаҳид шудаанду кӯшишҳо мекунанд ки то ҳамдигарро бо ҳамдигар мисли бародар бошанд ва муаммо ва проблемаи онҳо дигар аст яне даъват кардани дигар инсонҳо ба дини ҳақ аммо ин нест ки масалан аз як нафар аҳли илм барояд чанд нафар аҳли илм онҳо хондаанду мегӯянд ки не фалон масала зокирнайкро гӯш накун ё дигарашро гӯш накун ки ақидат вайрон мешавад ҳол он ки вазифаҳои дигар дар пеш аст вазифаҳои дигар онҳо доранд аммо он вазифаро иҷро намекунанду ба танқиди якнафари дигар мебароанд шумо пеш аз он ки мо барномаро оғоз кунем як панди шумо барои ин гуна дӯстони мо бародарон <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد الله سبحانه وتعالى مجد كي ولا يزالون مختلفين مردم هميشة غناغون قن فكر هستان أصلا مردم كي خود هاستان قن هستند ملت هاي هو غناغون ها قن. савияи донишу фаҳмиши онҳо ки гуногун ҳаст онҳо ҳамеша гуногун буданд ва гуногун мемонанд ва гуногунфикрӣ ин дар байни мусулмонҳои аввал дар саҳобаҳои киром буд вале ин гуногунфикрӣ ва гуногунандешае ки онҳо доштанд ба бадбинӣ бурда намерасонед ҳамдигарро мағзур медонистанд байни ҳамдигар кашокашӣ ҷидол баҳсу мунозара мекарданд ولی آن محبت و آن دین و برادری که بین آنها بود همان گونه که بود همین گونه می ماند برای آنکه آنها حق را میجستند بله حتی یک نقل میکنن از امام ابو حنیفه رحمت الله علیه که فرزند خود حماد را از مناقشه و جدال من کرده گفتن که مناقشه نکن بعد فرزندش فرزند امام گفت که شما مناقشه میکنید مقصد برای چه از یک کاری که خود میکنید مرا من, من میکنید بعد فرزندش، فرزندش، فرزند که من مناقشه میکنم تا اینکه حق ظاهر شود وقتی که دو شخص علمدار با آداب و با اخلاق همدیگر را گوش کرده آداب و بحث مناظره را رعایه کرده اگر بحث کنند به شنونده ها به حاضرین вба худи сухангӯяндаҳо ҳақ воҳир мешавад барои он ки баъзе ҷонибҳое ки ба як банда махфӣ мемонад алло таол ба як дигар кас мекушояд чи хеле ки ало субн атаол дар бораи довуду сулаймон гуфт ки фафаҳҳамнаҳа сулаймана ва куллан атайна укман в илман мо ба сулаймон фаҳм додем лекин ба ҳарду ешон илм و علم قاضیگی هر دوی آنها حاکم بودن قاضی بودن ولی که حفظ داشتند، علم داشتند ولی به سلیمان اضافتا فهم دادیم یعنی عالم ها از همدیگر فرق میکنه یک انسان فهمش چقورتر است یک انسان حافظ است قرآن را حفظ کرده سخن های پیامبر صلی الله علیه و سلم را حفظ کرده است علم بسیار میداند علم چیست علم марифатушайи ла ма ҳува лайҳи фи лвақиӣ як чизро донистан тибқи оне ки дар воқе ҳаст воқеан агар анҳамин микрофон чи аст гӯем як кас ба саволи мо ҷаобдадки ин микрофон аст гуд ин илм аст агар намедонам гуд ин ҷаҳл аст агар дки ин қалам аст гуд ин ҷаҳли мураккаб аст ин мусибат аст агар намедонам гуд хайр аст نصف علم است درست جواب داد که نمیداند لیکن گفت که این قلم است و من این رو با اثبات میکنم برای قلم بودنش به با حجت ها دارم گوید انا این مصیبت ها جهلی مراکب میگن یعنی جهلی که از دو چیز ترکیب یافته است این بنده ای الله تعالی نمیداند نمیداند که این میکروفون است با نمیداند که خودش نمیداند این مم. مشکل است اما اون نفرانی که مثلا میگویند که این رو گوش نکن وای رو گوش نکن که وای عقیده اش رون است حال اون که اون آ... آ... شنونده تماشابینی زیاد دارد و دعوت خوب دارد و شاید که میلیون ها به شرافت یعنی همین گونه دایه ها اسلام آوردند از پوره جهالت پور جهالت به اسلام رو آوردند با اونها چی گفته می شود؟ اگر آن آدمی که گوینده است که مقصد فلان را گوش کن و فلان را گوش کن خودی گوینده اگر عالم باشد مانند ایمان بخاری مانندی مثلا شیخ لسام تایم یا ابن القیم گپاش گوش کرده می شد لیکن خود اگر علم نداشته باشد سواد نداشته باشد ما چه خیلی را گوش کنیم بله بعض علماء از گذشتگان من میکردن از نشست به مجلس اهلی بیدعت شخصی که مردم را به بیدعتش دعوت می چیزی که الله نگفته است چیزی که رسول الله صلی الله علیه وسلم نگفتند از روی هوای و هواس یا از آن که مذهب باطلی که دارد تا به مردم رو به همین مذهب اگر دعوت میکرده باشد بله اهل علم باید آگاه کنند مردم رو که فلانی عقیده خلاف عقیده اهل سنت و الجماعت دارد مقصد مردم عامه احتیاط باشد یا اینکه خودی مثلا بزرگان و علما به همین گونه شخص ها به علاقه می برامدند و با خود او گب می که هستند بعضی انسان هایی که ست فایز نمی گفت عقیده آنها را باطل گفته ولی در بین صحبت هاشان گاه ها به خطاوی ها راه می که طبیعت انسانی است. یعنی اینها رو را مطلق من کرده نمیشد شد مطلق گوش نکن گفته نمیشد شد بلکه آن سخن خطایی که گفت بیان کرده میشه، اصلا وقتی که انسان برای مردم از نام الله و از نام رسول میخواهد برامت کند از الله و تعالی و ترسد عبدالله ابن مسعود میفتهند که هر آدمی که از نام الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم سخوان میکند خودش را بین جنت و دوزخ بگذارد مکانش را بیند از جنت و دوزخ، بعد سخوان کند یعنی این وزنین است، از نام الله و تعالی و از نام پیامبر صلی الله علیه و سلم аагаташаккури зиёд алои шумо рози бошад ва ин як кӯтоҳ мундариҷа буд тамошобинони азиз чун имрӯзҳо бисёр мешунавем ва бисёр ин як дили инсонро реш мекунад ки наход ки мо дигар проблема надошта бошем байни ҳамдигар байни бародарои худамон ки ҳама мусалмон ҳастанд ва ҳама ҳамдигарро даъват мекунанд аммо байни худ ихтилоф дорем беҳтар ин ки мисли онҳое ки мо навакак пештар гуфта гузаштем беҳтар ин ки аввал он дигар нафароне ки пурра дар ҷаҳолат ҳастанд онҳоро даъват кунем онҳо биёянд онҳо ҳақро бидонанд на ин ки байни худамон ҳамдигарро бадбинӣ кунему бадбинем ва хб суҳбати имрӯзаи мо низ ба мисли суҳбати дироза дар бораи ی آخری ماه شریف رمضان و به نهایت روزهای کم باقی مانده است تا تمام شدن ماه شریف رمضان و این چند روز را چگونه باید انسان گذراند به امام بخاری رحمت الله علیه در کتاب ادب المفرد خود از حضرت انس رضی الله عنه روایت کردند که روز جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم در بالای منبر بودند و گفتند که امین امینه،, آمینه آمین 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 آمین, امین. یعنی پروردگار رو اجابت کن اجابت کن اجابت کن بله. غالبا کلمه آمین بعدی دعا گفته می شود مم. وقتی که یه نفر دعا کرد نفر دیگری آمین میگوید. گوید ملی. لیکن اینجا هیچ کسی دعا نکرد پیامبر صلی الله علیه وسلم آمین گفتن بنابراین зрати анас а саобао пурда лама амманта я расуллло барои чӣ омин гуфтед ё раслло гуфтан ки ҷаани ҷибрил ба назди ман ҷибрил омад гуфт ки рағима анфу раҷулин биниашро ба хок молад он марде ки дар наздаш номи ту зикр карда мешаваду ба ту салавот намефиристонад бигӯ омин гуфтам омин یعنی <applause> این دعای بعد از جانب حضرت جبریل و از جانب جناب رسول الله صلی الله علیه و سلام جبریل دعا کردن پیامبر صلی الله علیه و سلام امین گفتن اگر نام رسول الله صلی الله علیه و سلام ذکر کی شد بعض علما میگن واجب است که صلوات فرستانه ده شود به پیامبر علیه الصلاه و السلام بعد جبریل گفت که رغیم انفو مرئین رغیم یعنی بینیش رو خاک مالا چی معنی دارد؟ این یک ترمینی عربی هست که بسیار اسلوبی فساحت و بلاغت عرب دلالت میکند بینیش رو بخاک مالا یعنی خار و زلیل شود ضرر <متصف> <متصف> بیند آن شخصی که پدر و مادرش در ایام سالیش پدر و مادرش رو دریافت کرده است و аабигӯ омин гуфтам омин падару модар вақте ки бузургсол мешавад пиронсол мешавад алалхусус рози кардани онҳо осон мешавад онҳо ба андак неки хурсанд мешаванд ба андак сухани нек розӣ мешаванд ба андак чизе ки ба онҳо мебаред онҳо розӣ мешаванд махсусан дар айёми калонсолашон камтар нозук мешаван мақсад фикррониҳоашон ба фикррониҳои фарзандҳо дуруст намегирад замонае ки онҳо зиндагӣ карданд фарқ мекунад аз ин замонае ки фарзандоашон ба камол расидааст бинобар ин алло таола ам қайд кард ки вақте ки падару модар дар наздат калонсол мешавад ба онҳо қаноти худро паст куну آنها رو دعا کن رب بیر همه که ما رب بیان صغیرا پروردگار رو پدر و مادر ما رو رحم کن چه خیلی که در خورد سالی هم رو رحم کردند مقصد اگر پدر و مادرش را خدمتش را به جا آورده نتواند و به دوزخ در به جنت ندارد وای برحالش وای برحال شخصی که پدر و مادرش را دریافت کرده است و به جنت ندر آمده است آمین بگو آمین گفتم سومینش بینی خود را به خاک مالد آن شخصی که ماهی رمضان به آخر میرسد و گناهش بخشیده نمیشه یعنی این حدیث دلالت می کند که ماهی رمضان وقتی که تمام میشود هستند شخصانی که گناهی آنها بخشیده نمیشه نسال الله سلام و الله تعالی در پناش نگاه دارد ما را از جمله چونین شخصان نگرداند که ماهی رمضان به آخر رسد و گناهی ما بخشیده نشد پروردگار را در این حالت дар ҳаққи бародарҳои ғариб ва дар ҳаққи тамоми он бародароеа хоҳароне ки аз мо тавсияи дуо карданд илтимоси дуо карданд парвардигорро тамоми бародарҳое ки илтимоси дуо карданд ва накарданд ҷумла мусулмоноро аз рахмати худат бархурдор бигардон моҳи мубораки рамазон набаромада гуноҳои моро мағфират кун қарзои моро адо кун ва гуноҳои моро авфу мағфират бимо парвардигордо مسئله ما را اجابتی درگاه خش گردان و سالهای آینده باز به این شبه های مبارک با عزت و کرامت جمله مسلمان ها را بیرسان الله مسلم و سلم علی نبین محمد و علیه و صحبه اجمعی و هم اینجا ببینید من این یک از نظر گذاروندم چتر را دامولو در چت مردم با همدیگر دیگر صحبت دارند و بحث است من از این خاطر این بحث را خودی حاضر روی اکران و برو می برورم صحبت ما صحبت آزاد است بگذار که چون هم باشد اینجا پرسیدند که شبیه قدر کدام روز هست آیا 27 شبیه قدر است و یک نفر دیگر گفتند که بله 27 رمضان شبیه قدر است گفته دیگر در چت به همدیگر جواب گفتند تو چند روز این راست است آیا فقط یک روز از شبیه قدر یا اینکه ما در این باره باز گفته بودیم باز ان شما درست‌تر فهمونید вале дар вақти суҳбат хуб аст ки машғулият ба чат нашавад машғулият ба шунидани сухан шаванд чунки алло сбнвт амр кардааст ва сано гуфтааст ба онҳое ки ба суханҳои нек гӯш меандозанд вақте ки инсон ба ду кор дар як вақт машғул мешавад аз шунидани илм бебаҳра мемонад дигар ин аст ки шаби 27ум шаби қадр буданаш аз ҷониби атолвааз ҷониби расмайян нашудааст баъзе сахобаҳо дар замони худашон шаби шаби қадраст гуфтанд ян сухани сахобаҳо аст лекин ба сухани дигар саобао хилоф баромадагӣаст бинобар ин ин далели қатӣ шуда наетавонаддар онваар сабаёнашудаа оне ки мо дар боро баён кардем شبی قدر در داخل همین ده شب است کدام این شب است مخفی است چون که پیامبر صلی الله علیه و اول میدانستان سپاس فراموش کردند و این فراموشی ما هم شاید به خیر باشد گفتند تا اینکه الله تعالی امتحان کند آنهایی که ده شب را شب زنده‌داری میکنن از آنهایی که یک شب را شب زنده‌داری میکنن معلوم کرده. شبی قدر خلاصه در داخل همین ده شب است و هر سال تغییر می شاید این سال سال شبی 27 باشد سال شاید گذشته 29 باشد سال گذشته 21 سال آینده 23 سال آینده 24 نامعلوم است بنابراین ده شب رو باید ما جستجو کنیم یکی همین ده شب شبیه قدر است یعنی مخصوصا مخصوصا یک روز رو انتخاب نکنند تفسیر دلیل نیست آخر، برای همین هر شب رو غنیمت دانید یکی همین ده شب شبیه قدر است غیر از اینکه یکی از اینها شب قدر از باقی مونده نه روز دیگرش رو پیامبر صلی الله علیه و سلم نشاستن اخر اقتدا به پیامبر صلی الله علیه و سلام کنید الله تعالی میگه که واتبعوه لعلکم تهتدون شما پیروی از پیامبر صلی الله علیه و سلام کنید تا اینکه هدایت یابید یا وقتی آه. که ده شب مو اگرچه چی شب قدر نباشد هم پیامبر صلی الله علیه و سلام نشاستن و ما رو ترغیب کی کرده ما باید بشینیم амунпайравба суатипаабааауахб биёедакбозяк саволи шавқувари дигар омода расидаастаасаволвоқачиасам савол асту ҳамчунин як анъана аст оё бо намак рӯзакушодан суннат аст долоне бо намак рӯзакушодан ин суннат нест балки ин одати ҳиндиоаст челеи баз амо дар китобои хдқайдкарданд ва баз ҳиндуҳо и дар мазаби ханафӣ ҳастанд мусулмонои оно ҳамин гуна баъзеҳо нисбатан ба мазаби ханафӣ доданд олонки ин дар китобҳои шиа ёфт мешавад гуфтанд ки дар китоби кулайни дар китоби кофии худ меорадяказ китобои мутабади мазаби рофидиҳо мазаи шиа می که بنی اسرائیل با سرکا دهان می و با سرکا دهان محکم میکردند یعنی روزه خود را با سرکا می و با سرکا محکم می یهودان یعنی نصارا بنی, س... بنی, اسرائیل اکثرش یهود و نصارا یعنی فرزندان ایسحاق علیه السلام اسرائیل علیه السلام یعنی یعقوب یعنی عموم یهود و نصارا <تصحق> و ما باشیم یکی از امام های شیعه ها میگویم ما باشیم با نمک میکشاییم گفتم در کتاب های اهل سنت و جماعت ما این رو نیافتم که سنبل که این ضرر دارد پیامبر صلی الله علیه و سلم حضرت انس رضی الله عنه میگوین که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم با خرمای تر روزه رو میکشادن و اگر خرمای تر نیابند با خرمای خشک اگر نیابند با آب ابن القیم رحمت الله علیه میگوین که وقتی که муддати дароз меъда аз таом холи буд беҳтарин таом барои кушодани даҳон ин хурмо ҳаст ягон мева ба хурмо баробар намешавад ва 73фози таркиби хурмо иборат аз қанд аст ва аз ҳама чизе ки ҷигар дуст медорад ин қанд аст гуфтан ва дар муддати кам аллакай меъда ҷигар онро ба худ мегирад انسان را سیر میکند حتی به نماز تراویح یاری میدهد گفتند یعنی خوردن خرما این از طبق سنت و بعضی طبیبان خوردن نمک و چیزهای نمک کرده شده را به شخصی روزدار من کردن گفتن ضرر دارد بنابراین با نمک شدن سنت نیست در بعضی کتاب های زبان تاجیکی هم سنت گفته می آره. این خلاف سنت است خیلی خوب و بعد به سوال دیگر گذاریم تماشا بیان نگرامی агар саволҳое ки махсусан саволоеки баонмо ҷавоб нагуфта бошем ва саволои кӯтоҳ дар чатагар навишта кунед ман оатро хоиш мекунам то ба мо равонкунад дар алоидагӣ ман онро ншмехонам на ама саволо чунки ба бисре аз саволоуааатӯли чанд рӯз авоб гуфта саволи такрори асту аммо саволе ки бисёриҳо доранд шахси қарздор закот медиҳад гуфта пурсиданд ва чи гуна закот диҳад шахи қарздор закоти тилло нуқра пули нақд ва молҳое ки барои тиҷорат гузоштааст инҳоро ҳисоб мекунад фарз кардем 2000 пул доштааст қарзашро мебинем қарзаш агар 10о0 бошад дазорашро тарк мекунаду аз 1 зори боқимонда закот мебурорад 10 доллар аз мардум қарздор аст б 00р доллар пули нақду мол дорад барои фурӯш да азорашро тарк мекунем 1 0ор боқӣ мемонад аммо агар тамоми пулу молаш 20 0 шавад лекин қарзаш 30 а0ор бошад дар ин ҳолат закот намедиҳад лекин закоти он чизе ки аз замин мебарояд новобаста ба қарздориаш закоташро медиҳад бинобар ин дар китоби лубоб ҳам гуфтанд ки қарздор ҳам закоти заминро мебарорад الله تعالی مد کہ اعطو حقه يوم حصاده حق اش رو روزی کی جمع میکنید حاصل رو بدید او نوصی اگوندان مثلا 100000 قرض دارد از زمین 10 تن گندم گرفت مثلا می یک تن اش رو یا کی نی... یا کی 500 کیلوگرم اش رو اگر زمینش زمینی با پول و با صرف و خراجات یاری میکرده باشد ام. همان روزی که دروید میداد نوواسه به با قرض بیرونیش این زکات زمین است همین که از زمین بر زکاتش رو دادن لازم این چون زکات شطور ام. زکات گوسفند زکات گاو نوواسه به با قرض بیرونیش داده میشواد فما امروز زکات در ب... درباره زمین شاید که کمتر باشد اونهایی که زمینداری کلان باشند و شا... شاید هست اما کمتر شوات باشد اما яъне ки қарздор фаҳмо шуд ҷавоби шумо нш ба онҳое ки қарздор ҳастанда биёед ба як саволи дигар гузарем ино як нафар пурсиданд ки чор нафар фарзанди худ дорад ва боз шш нафари дигар ятимро ба худ фарзанд хондааст аммо имрӯз кор намекунад оё ба вай закот додан جاییز است و همچنین باز فیتر روزه دادن جاییز است که میپرسند خب شخصی که یتیم ها رو بر زیر تربیه خود میگیرد با مقصدی نایل شدن به با عجر اجر باشد بسیار اجر عظیم است پیامبر صلی الله علیه و سلم تا که انا و کفیل یتیمی که هاتین من و کفیل یتیم مانند این دو انگشت هستیم روز خیامت گفتم بنابر راوی حدیث گفتم که حق على کلی من یسمع هذا الحديث ان يعمل به سزاوار است که هر کسی که همین حدیث رو میشوند به این حدیث عمل کند گفتم یعنی <تصفح> کفیل یتیم بودن یک یتیم را گرفته در بین فرزنداتون کلان کردن اگر ظلم نکنید و حقی یتیم را پایمال نکنید بسیار عجر عظیم است <تصفح> <تصفح> خب ин бародаре ки да н шаш ятим доранду чор фарзанди худашон доранду зану фарзанд доранд яне ҳамаро ҳисоб мекунанд таоме ки ба шаби ид ва рӯзи ид яъне як шабона рӯз барои он ҳамин 2 нафар кифоякунанда ҷудо мекунанд агар изофагӣ кӣ кард زکات صدقه فطر رو میبرارن یعنی از اضافگی اش زکات صدقه فطر رو می برارن. اگر به همه رسد یک ساعی یعنی دوازده ساعی اضافگی با داشته باشند دوازده سا زکات میدهند صدقه فطر اگر نداشته باشند نمیدهند و برای اینها گرفتن صدقه فطر جایز است закот садақаи фитр агар амин хел кор надоранд даромад надорандшато ятим доранд муҳтоҷ бошанд барои инҳо садақаи фитр дода мешавад агар касе барои оно садақаи фитр биёрад қабул кунанду бад ҳисоб кунанд ба як абоаӯзшабонарӯзи ид ба ҳамин д нафар да нафар фарзандҳо яне ятиму чор фарзанди худашон ва худашон ва ҳамсарашон дд нафар ҷудо кунанд از باقی مونده اش و هر یک نفر یک ساعی یعنی 3 کیلوگرمی به مقداری خواه مئز خواه گندم خواه جو خواه آرد، خواه گوشت هر چیزی که حساب کنند دی و به یک کم دیگر دهند و میتونند زکات فطر رو هم قبول کنند بیایید آسان‌تر فهمونیم نگاه کنید امروز مثلا انا هم زکات فطر رو صدقه فطر معین کردند تقریبا 7 سامان بیایید بیایید 10 سومن گوییم مثال به مثال 1 سال گندم رو حساب کردن چون این گفتند خب ده فرزند دارند و می شود 100 سامانی می شود اگر که همین انسان 200 سامانی در خانه پول داشته باشد دو یعنی با مقدار 200 سامانی یعنی به این نفر صدق دادن صدقه ویتر درست می شود یا نه اگر حساب میکنیم با 12 نفر انسان در یک و روز برای اول خورد و خوراکشون باید جدا کنند 700 سامان برای خور و خوراک اگر می رسیده بله. باشد و باز 100 سامان دیگر اضافگی پول دارند با اضافیش زکات فطر میبرور اگر به همه نرسد خودی مرد از نام خودش میبرور با اضافه <تصفح> کند از نام همسرش بعد همین گونه یعنی اکثریت شاید که حتی کار هم نکنند ذخیره سامان دو 200 سامان در خونه دارند یعنی با اونها درست میشته است کی زکات فطرو و خب اینجا аз тамошобинон низ саволҳо хеле зиёд омада расидааст ва як саволи дигар ба ин ҷавоб гӯем ва баъд аз он иншоал боз бармегардем ба саволои мардум ки савол медиҳанд хб оё ба ангуштарӣ ё гӯшвора базанҳо зарузевар ваё дастбанд ва ё дастбона закот додан хатмӣ аст мазаби ҷумури уламо мазҳаби молик шофии имом аҳмад воҷиб намедонанд мегн ки ба гушвораю ангуштарину дастпонаю ақад тилловориҳои занҳо закот воҷиб нест мегӯянд сабаби ба мазаби имом абуханифа аматула воҷиб астсабаби ихтилоф чист сабаби ихтилоф ин астки имом абуханифа раматуло ла амчун тилло ва нуқра назар карданд ба инҳо онҳо ҳамчун зебу зинат назар карда монанди сарулибос ба сарулибос закот нест инсон як масалан курта дорад ки 1азор доллар аст масаа закот намедиҳад баро мепӯшад ва ин ангуштарину ин зеру тиллоҳоро ҳам ҳамчун зинат истифода мебарад аз ин нигоҳ закот воҷиб нест мазҳаби имоманаф ӯро ҳамчун пул ва ҳамчун тиллои нуқра назар карда умуми оятҳо ва ҳадисҳо далолат ба додани закот аз тиллои нуқра мекунад лекин махсус имрӯз алалхусус дар замони мо ки ин чизҳоро мардум ҳамчун либос истифода мебаранд занҳо бинобар ин закот дода намешавадтана баъзе уламо вақте ки қавли ҳарду гурӯҳро нақл карданд дар охир гуфтанд ки агар касе тибқи мазҳаби ҳанафӣ амал кунад ин ба эҳтиёт наздик асттан بالی. یعنی خوب است که دید. حالا خصوص اگر از 85 گرم زیاد باشد تیلاش. ام. یعنی تیلاش زیاد است. 85 گرم خیلی زیاد است برای آنکه میان انگوشترین ها دو نیم گرم، سه گرم است. ام. وقتی که 85 گرم دارد، ام. علاقه بسیار است. ام. و امام کاسانی که از علمای مذهبی حنفی در کتاب خود میگن که دید برای آنکه این زنک حاجتی، از حاجت اصلی خود اضافه گی پول و مال داشت است که اینقدر زیب و زینت خریده است. دهد گفتند. یعنی ۸۵ گرام کرایی نمیشه یعنی ۲۵ فایزی آن را میدهد. اگر ۸۵ گرام زیاد باشد دلال خصوص و شبی قدر میگویم و همگان انتظار میشوند همین شب را. و طول یک سال انتظار میشوند که در شبی قدر عبادت کنیم. اما خداشم برای چی شبی قدر میگویم؟ چی هست شبی قدر خابر چی قدر, قدر منوامند از کلمه قدر و قیمت منزلت مرتبه گرفته شده برای اینکه این شب شبی شبی که صاحب قدر و قیمت است و این در این شب الله تعالی که صاحب قدر و قیمت ترین ذات است با واسطهی فرشته صاحب قدر فریشته که قدر و منزلتش در نزد الله تعالی بلند است در حدیث ها در آیت ها الله تعالی به جبریل منزلتی خاص داده است قدر جبریل در نزد الله تعالی بلند است وقتی که الله تعالی آدم را دوست می دارد فنا دا در جبریل جبریل نیدا می کنه می که جبریل من فلانی را دوست می دارم، تو هم دوست دار جبریل دوست می دارد و به اهل آسمان یعنی به دیگر فرشته که اهل آسمان الله تعالی فلانی را دوست می شما هم دوست داره در همه جا جبریل як мартаба қадри хос дар назди алло таоло дорад махсус китоби зу қадр яне қуръон ба қадртарин китоби алло таола аст муборактарин китоби алотаол ас тавроту забуру инҷил ам китобои алотаоло аст вале қуръон хулосаи онҳо аст ва боқадртарин китоби ало таол аст китабун анзалнаҳ илайка мубаракун ин китобро мо ба ту нозил кардем китоби муборак аст пубаракот аст дар ҳамин шаби қадр дар моҳи ки саиди моҳҳо ҳаст бубинед бе саиди китобҳо дар саиди моҳ дар саиди шабҳо ба воситаи саиди ҷиброил ва аллоҳ худаш саид аст ба саиди валади одам ҳазрати муҳаммад ласалу ссом қуръонро нозил кард ва саиди بنده ها هم آن آدمی که خیرکم من تعلم القرآن و علمه بهترین شما آنه که قرآن تعلیم میدهد و قرآن تعلیم میگرد هر کسی که علاقه مندی با قرآن دارد انسانی به قدر میشه حضرت حافظ میگوند که هر چی دیدیم همه از دولت قرآن دیدیم واقعا قرآن مبارک است و کسی که قرائت قرآن میکند و این شبه ها را قدردانی میکند این هم انسانی به قدر میشه шабҳои қадрро касе ки ғанимат медонад даҳ шаб ҷустуҷӯи шаби қадр мекунад як шаби он қадр аст қадрро ки дарёфт кард дар назди ало таоло ва дар назди бандагонам инсони боқадр мешавад хеле хуб ин қадар ки мартабааш зиёд будааст ин шабро инҷо боз як бародар низ саволи ба ҳамин монанд доданд сироҷиддин гуфтанд ки дар шабҳо дар ин шабҳои қадр чӣ гуна ният кунем намоз хонем گفته پرسیدند چینی چینی کرده نماز خانه هم گفتند نماز شب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که من قام لیله القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه کسی که نماز خواند نماز اضافه گی یعنی حاجت نیت کردم بگذارم این گپا نیست حاجت ندارد این پیامبر صلی الله علیه و سلم در حیاتشون یک راتیبه نیت نکردم با زبان نیت محلش قلب است بنابراین در مذهب حنفی هم اگر ناز اهمیت دهید با زبان گفتن هم خوب هست میگن لکی حتمی و ضروری نیست ام. با دل که شد گذشت اگرچه مقصد در این مسئله خلافی سخنی پیامبر صلی الله علیه و سلام بر آمده فقط در عبادت قربانی و در عبادت حج و عمره با زبان تلفظ کردن آمده است در دیگر جا تلفظ نمیکنه. یعنی وقتی که شما از جا برخستید یا تهارت کردید با مقصد شبهای قدر را شب زنده داری کردن با نماز همون بد کفایه است یک نیتی مخصوص ندارد نیتی مخصوص همین که شبیه قدر رو شما باید شب زنده کنید با نماز علال خصوص، گناه هایتان بخشیده می شود. و خب اینجا باز یک سوال دیگر دانالا آمده رسیده است، پرسیدند که در شب قدر اگر خوابش برد تا دو یک دو ساعت خواب کند مگر قبول نمی شود، گفته پرسیدند. شبیه قدر مثلا من الان در جای ما و شما شبیه قدر پنج ساعت است. یعنی شب ها الان 5 ساعت است از شام از اذان شام تا اذان بامداد شب است همین شب قدر یعنی که شب همین قدر است اگر تقسیم کنید 82 دو دو سال 83 سال و 3 ماه را به 5 ساعت اطراف 16 سالی میشد یعنی چند ساعتی که خارف همون قدر از دست داد مم. یعنی الله تعالی گفت که شبی قدر بهتر از هزار ماه عبادت کسی که نیست شب خواب کرد яъне ки ибодате ки дар нисфи боқимондааш агар ибодат кунад яъне ки нисфи 8одсеро ибодат кардааст агар нисф бошад ба қадри хобаш маҳрум шудааст бинобар ин хоб накунед бародарои азиз рӯз ин қадар рӯзи дароз аст ғанимат донед ин рӯзҳо се рӯзи дигараст мегузарад меравад تیل در در باره روز جمعه هر که ما در باره روز جمعه بسیار از اهل علم از علما گفتارشان رو مونده بوده میگن که بسیار باعث جنگ و خرافات شده است در روز جمعه مبارک گفتن و یا جایزه است یک دلیل هست برای گفتن جمعه مبارک من میخواستم در این باره یک صحبتی علاهیده شد برای اون که تا از سبب خلاف زیاد بودن تمام دلیل ها را ذکر کرده ба тафсил баён кунем лекин ха инҷо маҷбур суола додид ман маҷбур дар муддати кам ҷавоб мегӯем шояд оянда баъди моҳи мубораки рамазон ба тафсил ҷавоб гӯем рӯзи ҷумъа муборак аст гуфтан нодуруст аст барои он ки пайғамбар ссам нагуфтанд аллоҳ таоло фармон надод ва ин амал амали тибқи суннат нест ما باید از نگاه شریعت از پیش خود یک کاری خیر رو نکنیم الاصل فی العبادات المنع قاعده اصولی است اصلا در عبادت ها منع است یگان عبادت رو تا شریعت کن نگوید نمیکنید <applause> شریعت تا فرمان ندید از پیش خودتان جمعه مبارک دعا هست کو گپی خوب هست کو نمیگوید لو کان خیرا لسبقونا الیه این اگر کاری خیر میشد پیامبر صلی الله علیه و سلام صحابه های تابعین و تابع ما رو پیش میگذاشتن میگفتن آنها بنابراین نگوید بحث رو در همین مسئله بس کنید این چیزی که الله و رسول نگفتد آ این گپی نقص یگان باکی ندارد که این خیلی نه این شریعت با عقل نیست برادرا مادامی که پیامبر صلی الله علیه و سلم نگفتن صحابه ها نگفتن تبع تابعین امام ابو حنیفه گفتن در یگان جا <applause> نگفتن برای چی مذهبی حنفی باشید هم اخر عمل میکنید به یک چیزی که علما نگفتیان از این پیشتر پیامبر صلی الله علیه و سلم نگفتیان وقت متنگ است و الا تمام دلیل ها رو ذکر میکنم برای نادرست بودن تبریک کردن به روز جمعه хб ташаккури зиёд ва интизор бошед иншоалло боз як барномаи алоҳида мекунанд домло ва ин масъаларо пурратар возеҳтар равшантар мекунанд чун о бороборҳо дар шабакаҳоямон қавли уламоро мондем ва онҳо низ ин гуна ҷавоб гуфтанд чихеле ки навака домло ҷавоб гуфтанд ва боз ҳам мардум дар ақидаи худашон астанд а х саволҳои зиёд аз ҷониби тамошобинони мо омада расидаас дар бораи яке аз ҷониби абубакр розиқуф омадааст баъди ид ш рӯз рӯза гирифтан шарт аст чи савоб дорад шарт нест албатта вале суннат аст пайғамбар с чи хеле ки дар саҳиҳи муслим омадааст тоинки касе ки рамазонро рӯза гирад ума атбаҳу ситта мин шавал сипас шш рӯз аз шаввол пайрав кунонад яне ба 30 рӯзи рамазон ё 29 рӯзи рамазон шаш рӯзи дигар изофа кунад монанди рӯзаи сол мешавад 30 рӯз ҷамъи рӯз 3 рӯз як рӯзатон ба даҳ рӯз баробар аст 36 рӯз мешавад یعنی یک سالی پورا گویا که شما روزه داشتید یعنی شش روزی شوال رو الله تعالی اجری رمضان را می ده ده رو میدهد ده برابری رمضان است یعنی یک روزی رمضان هم ده بر ده روز برابر است یک روزی شوال هم یعنی مرتبه ما شوال که فرض نیست مانند رمضان روزی قیمت پرسیده نمیشه شود و سبب رمضان انسان گناهکار میشه کسی روزی مم. رمضان رو اما شوال نداره گناهکار نمیشه ولی از خیر عظیم خود رو محروم میکنه шаш рӯзи дигар доред рӯза гӯёк як соли пурра рӯза доштд дар назтлакнун дар ҳамин ҷо боз рӯшанӣ меандохтед чун инсонҳо аз замоне ки ақлашонро шинохтанд ҳамагон рӯза надоштанд аксариятро ман дар назар дорам онҳо чанд вақте ки рӯза надоштанд шояд ман намедамшумо дар барномаҳои гузашта гуфта будед ки қазогӣ баъзе чиз дорад дар рӯза доштанд баонҳо дабаъд аз рамазон дар шаши аввали шавол рӯза гиранд н ба рӯзаи қазогӣ меравад ё ин ки рӯзаи иловагии шаввол мешавадале дар ин масъала уламо рмат ихтилоф карданд алалхусус бечора занҳо ки онҳо баъзеҳошон мешавад ки қариб даҳ рӯз аз рамазон намедоранд ба сабаби узрашон баъд вақте ки дар моҳи шаввол агар аввал قرضی رمضان را دارند امه. بعضی میگن که اول رمضان رو مکمل کند امه. بعد از شوال داره چون من اصلا من منصام رمضان گفتم کسی رمضان را دارد ثانی از ماه شوال 16 روز پایرا کنه به همین گونه شخص ها بعضی علما رحمت الله علیهم گفتن که الخصوص زن هایی که عذر دارند اول بلی قرضش رو تونه داره در شوال بعضی زن ها بعضی علما میگن که در شوال بیشتر از رمضان روزه می دارد. هم قرض رمضان رو میدارد هم شش روزی شوال رو همین خیل میشود که یعنی که وقت ندارد دیگر ام. مجبور است که از ماه زلقعده دارد ام. گفتم که شخصانه که دیگه امکانیت نیافت مگر در زلقعده داشت اه, یعنی همین عجر رو میگیرد اگر معذور باشد فهمو خب تشکر زیاد و تماشا بینانی من خودم شرم میکنم аргоҳе ки боз гӯям дубора мебинам ки зиёда аз д00 нафар тамошо мекунанд аммо бетараф ҳастед шумо аз он ки моро ва суханҳое ки барои мо мавзӯъҳое ки барои мо шумо зарур аст онро дигар дӯстони шумо онҳое ки шумо дӯст медоред онҳо ҳам бифаҳманд зери навор лайк монед ва такрор кардани мо ҳаргоҳ аинро лайк монед ё намонед гуфтан агароядазбаъзео фаромӯш мекунад фаромӯш карда бошед зери навор лайк монед дастгирӣ кунед ва дар имову ватсапатон наворро ба дигарон фиристед то ки дигарон дохил шаванду тамошо кунанд ва иншолбоз рӯзи дигар низ барнома омода мекунем ва хубоз расо 6 дақиқаи дигар а баъзе саволоятон ҷавоб мегӯемва баан хайрухушнмаммо барномаои дигари мо давом дорад ва хб ино якнафар пурсиданд гуфтанд ки ман бемор ҳастам н грип ҳастам рӯза надорам гунагор мешавам илтмос ҷавоб гӯед шахсиятҳое ки бемориҳои сабук доранду бардошти рӯзадориро метавонанд мустаҳаб аст ки рӯзаро доранд барои он ки он лаззат ва он аҷру савобе ки дар рамазон мегиред дар қазоӣ ин қадар намегиред лекин вақте ки воқеан бемории шумо ба шумо халал мерасонда бошад дорую масалан сӯзандору дошта бошед дар ин ҳолат шумо маззур ҳастед ал тал фаман кана минкум мариван ав ла сафарин фа идатун мин аямин охаров касе бемор боша ё дар сафар боша аз рӯзои дигар а хуб инҷо як саволи бо одди низ омада расидааст аммо ин савол бисёреҳоро ташвиш медиҳад шояд чун баъзеҳо дар маҳз дар моҳи шарифи рамазон ва боз бадар бузурги ҳамин моҳи шарифи рамазонро бубинед и оғози намозхонданро мекунанддар мрашоннаознахондаааввалин наозашноишарааоншаадахуб ино як савол омадааст ки намози қадрро чанд ракатӣ мехонанд ва чи табеҳ мегӯянднамози шаб ҳадду худуд надорад паамбар си салатулайли м мана намози шаб ду ракат дуракат вақте кияке шумо аз дамидани субҳ агар тарсад як ракатхонад тамоми намозҳояшро витр мекунад ваин далолат мекунад ки намози шаб ҳадду ҳудуд надорад яъне фалон ракатхон аз ин зиёд нахон гуфта намешавад лекин хуб аст ки ёзда ракат хонад тибқи суннати пайғамбар слл л всаам ҷаноби расулло с чор ракат намоз мехонданд аз зебогива дарозии он напурс سپس چهار رکتی دیگر میخوانند از زیباگی و درازی آن نپرس همین هشت رکتی پیامبر صلی الله علیه و قریب نصف شب را در بر میگرفت برای اینکه قدمشان ورم میکرد نعنی. قدم همان ورام وقت ورم میکند که در یک جا طولانی است چون که عبد الله بن مسعود میگه که در یک رکت بقره خواندن در دویم رکت نیسا خواندن در سوم رکت آل عمران خواندن جای نیسا آل عمران رو کرده خواندن далолат мекунад ки тартибро вайрон кардан иҷозат аст агарчи мустахаб ин аст ки ба тартиб хонед яъне ин се сураи бузург қариб пан пора мешад ҳатто ибнимасъуд мегядки ман фикр кардам ки пайғамбар сидар сад ояти бақара рукъ мкунак гузашта вақте гуаштан гуфтам ки бо бақара намозроук рукъ мекунам вақтеки бақараротамкарда нисоротамом карданд سر کردن ام. به کاری بد نیت کردم گفتن چی کار نیت, نیت بد چی چی نیت کردی گفتم که خواستم نماز رو ترک کرده رو مم. همراهی پیامبر صلی الله علیه و یعنی صبر کردن جد. مشکل شد تا قبل قرد یعنی همین گونه اگر عددی نمازش کم باشد مانند پیامبر صلی الله علیه و بعضی فقط ادرکت نگاه میکنه پیامبر صلی الله علیه و آله 11 رکعت خونه 11 رکعت خونه دماغد. درست مم. لیکن به صفتی نماز هم نگاه کنید فقط به عدد نه باید. باید. آه، یعنی اگر اون یعنی انسان 20 رکت خواند یا 50 یا صد رکت خواند اینم اجازت هست اگر من نیست خیلی خوب و هم ان همین رکت رو بعضی ها که پی هم چه رکت خوانیم یونیکی هم حم نامیدونکو شاش رکاتاش رو نمیدونم اما بعضی سوال میکنند تا هشت رکاته گفتگی هستن علما ولی بهترینش دو رکات دو خیلی که پیامبر صلی الله علیه و سلم نماز شب دو رکات این خوب است هم باعث اشتباه نمیشد بعضی انسان 4 رکات خوان 3 رکات خوان غلط میکنند برای من دو خوب است دو رو میخونند و اتهیاد رو پورا میکنند سلام میگن دو، دعا همش میکنن سلام میدن بعد نماز میخوان хеле хуб ташаккури зиёд мегӯям тамошобинони азиз ки имрӯз ин лаҳзаҳо якҷоя бо мо будед ва мо тӯли чанд лаҳза бо шумо будем ва дар ино иншл ҷамъбаст мекунем чунсаволо дар бораи шаби қадр ва сураи қадр низ омода расид б як инсон дар зиндон асту бародараш барои ӯ таом мебарад ба зиндон оё барои бародари ҳамон зиндони садақаи фитр дием мешавад ё не бале мешавад барои он ки мардуме ки дар зиндон ҳастанд даромад надоранд онҳо воқеан муҳтоҷ астанд фақир ҳастанд воқеан фақир амунҳо аст баъзеомеодки фақира аз куҷо меоем зпуриароирӯизарбораизнонбудбаадиедба мардуми зиндони диедаба ҳамсарони оно диедташаккури зёдва доло ташаккур мекуамбарои ташрифи шумо ва иншоало боз пагоҳ мо тасмим мегирем ва ба баъзе аз саволҳои шумо асаволое ки имрӯз шояд ҷавоб нагуфтем баъзе онро низ иншоало пагоҳ ҷавобашро дар эфири мустақим барои шумо мерасонем моро пайгирӣ кунед ва барномаи мо мустақиман ҳаст яъне шумо ҳар ҷое ки тамошо мекунед мустақиморо тамошо мекунед ва иншоаллоҳ боз то рӯзи дигар бо шумо хайру хуш мекунем вассалому алайкум вараҳматуллои вабаракату